Ase nkwaroche egari gete job, ah, yabwatete eka lose control korwa ase epaara, egasoa gochia ase egetii iga. Nkwaroche estyle yaminyokete, estyle ya omosubati gete abwate gete ebirundo. Ah, Frida naroche ng'a Kwanya korora amakweri na amaiso. Ah, korora ama- Omosubati ah, aywo bono Frida. Omosubati Nabo ayaroche. nigo aroche amakweri na amaiso. Bono nkamanya koimagine omosubati oria ong'ainereiri nong'ina korakare gakare basha. Ehe, amanye gotokekana ng'a naivasha akare. Eh, nokoroche ng'a ang'ainerereti ng'a ah, inche baba nachiete naende omanyete iga aria risabu stima teiyo. Tiga abanto batige kobang'aina ng'a stima, risabu gaki ase ne risabu tore job. Estima teiyo kera rituko. Aha, chi- chinsemo nchiro ero, chinsemo nchire taiyo. Lakini abanto ebagochibaingereria. Lakini mbare bagwetereria. Bagwetereria ng'a unajua ushago hakuna stima, ushago kuna stima, siku hizi Ruto obekire estima kera ase. Lakini- Tiga abanto batige kong'ainereria. Lakini tai kera ase. Yaani Onye chinsemo tobwati chi- chinsemo emeremo- chinyinge, chinsemo chinyinge nchibwate estima Onye Frida. tobwati emeremo ejirani yago nebwate. Gose emarket center iga aria estima nere ororo. Igo abanto batige goto.